Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'dah. Sahabat pemirsa, muhibbin muhibbat channel Memori Santri rahimakumullah, berjumpa kembali dalam pengajian rutin kita, yaitu pengajian kitab Syajaratul Ma'arif. Insyaallah pada pengajian video kali ini adalah pengajian Syajaratul Ma'arif yang ke-10 kalinya. Untuk link video pengajian sebelumnya bisa dicek di deskripsi video ini. Yuk kita mulai langsung saja dengan bacaan umul kitab. Talaban liridaillahi ta'ala wa li syafaati rasulillah, suhulati umurina wa li khusuli maqasidina wa li qadai hawaijina hawaiji dunia wal akhirah. Hadratan Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabi azwajihi dzurriyyatihi ahli baiti ajmain wa ila jami'i muallifi kutubina muallifi durusina kulli man ajazana ilal muntaha wa khassah ila muallifi hadzal kitab sultanil ulama asy-syekh Izzuddin bin Abdussalam wa ila jami'i masyayikhina masyayikhikum jami'i abaina wa ummahatina al-ahya'i minhum wal amwat. Ghafarallahu lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan pengajian kita kitab Syajaratul Ma'arif. Pada pengajian kali ini kita berada pada halaman 15, masih melanjutkan pengajian sebelumnya, di mana sekilas kesimpulannya secara global saya sampaikan bahwa beliau Syekh Mu'allif Syekh Izzuddin bin Abdussalam telah menerangkan dalam fasal sebelumnya bahwa hal-hal yang bisa mendatangkan keutamaan atau kelebihan kita sebagai manusia, atau beliau bahasakan dengan istilah asbabul fadhail, itu ada dua kelompok. Ada kalanya asbab-asbab yang tidak bisa diusahakan, jadi murni ini adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Contohnya seperti akal, kemudian nubuah atau kenabian. Akal kita juga tidak pernah bagaimana mengusahakan akal kita, tidak pernah tahu-tahu kita sudah punya akal. Kemudian kelompok yang kedua adalah asbab-asbab yang bisa diusahakan. Disinilah domain atau bagian kita, bagaimana kita mengusahakannya. Contohnya adalah makrifat kepada Allah. Ini bisa diusahakan. Yang penting kita mau berusaha sekuat-kuatnya, maka Allah tidak akan pernah tinggal diam. Allah telah menjanjikan, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang mau berusaha keras di jalanku, maka pasti aku akan memberi petunjuk jalan menuju aku. Itu adalah janji Allah Subhanahu wa ta'ala bagi orang-orang yang mau berusaha. Nah, pada fasal kali ini beliau mu'alif menjelaskan bagaimana bentuk konkret dari asbab-asbab itu kemudian menghasilkan atau mendatangkan keutamaan atau kelebihan kita sebagai manusia. Untuk itu langsung saja saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki iku fasal suci fi kaifiyati tafdili kang tetep ing dalem nerangake carane utawa sifate utawa bentuke oleh ndadekake utama. Kang tetep ing dalem nerangake carane utawa sifate utawa bentuke oleh ndadekake utama. Artinya fasal ini diterangkan bagaimana prosesnya asbab-asbab atau hal-hal
yang bisa mendatangkan kelebihan atau keutamaan kita sebagai manusia itu bentuk konkretnya seperti apa, prakteknya seperti apa, diterangkan di pasal ini. Lanjut, man utai sapa wonge iku fadula ngungkuli sapa man al khola iko ing piro-piro makhluk. Barang siapa melebihi yang lain, dia punya kelebihan di atas makhluk-makhluk yang lain. Kelebihan dalam hal apa? Fi kulli sababin, ing dalam saben-saben sebab min hadhil asbabi, saking ikilah piro-piro sebab. Dia punya kelebihan dalam sebab atau hal-hal yang bisa mendatangkan keutamaan atau kelebihan bagi manusia. Jika orang memiliki itu, maka kana mongko ono sapa man iku afdhalal khalaiki luweh utama-utamane makhluk, wa ahabbahum lan luweh kinasiane khalaik ilal khaliqi maring Allah zat kang nitahake. Maka orang yang seperti itu akan menjadi makhluk yang paling utama dan paling dicintai oleh Allah sebagai zat penciptanya. Lanjut, wali kulli sababin lan iku tetap kedue saben-saben sebab siji min hadhil asbabi, saking ikilah piro-piro sebab, marotibu utai piro-piro tingkatan, ba'duha kang utai setengah marotib iku afdalu luweh utama mimba'din tinimbang sangking setengah kang weneh. Artinya pada masing-masing sebab di sini adalah hal-hal yang bisa mendatangkan fadhail atau keutamaan atau kelebihan kita sebagai manusia. Pada masing-masing tingkatan sebab tersebut itu juga bertingkat-tingkat, jadi tidak sama. Satu tingkat ini kualitasnya beda-beda, begitu maksudnya. Oleh karena itu farotabul ambiyai, mongko utai piro-piro tingkatane piro-piro nabi iku mutaqoribatun parek pinarkan. Oleh karenanya tingkatan-tingkatan para nabi itu juga berbeda-beda, kualitasnya beda tapi masih berdekatan. Kenapa? Karena berada dalam satu tingkat, yaitu tingkatan anbiya. Lanjut, wa kadzalik lan iku kaya mengkono-mengkono anbiya ar-rusulu utai piro-piro utusan, wal arifuna lan piro-piro wong kang padha ahli makrifat, wazuhadu lan piro-piro wong kang ahli zuhud, wal ubadu lan piro-piro wong kang ahli ibadah, wa ahlul jibillati lan ahline sifat kang tumancep, al karimati kang mulya, wal akhlaki lan ahline budi pekerti, al qawimati kang lurus. Demikian halnya tingkatan para rasul. Artinya rasul satu, utusan satu dengan yang lain ini tingkatannya berbeda. Ada yang lebih tinggi, ada tingkatan sebawahnya tapi berdekatan. Kenapa? Karena berada dalam satu tingkat. Para arifin, zuhad, ubad, ahlul jibillah, orang-orang yang telah memiliki sifat yang sudah tertancap di dalam dirinya sehingga menjadi pembawaan sifat yang mulia, kemudian akhlak-akhlak yang baik, itu juga seperti itu. Nah, lanjut, wan nubuwatu utawi kenabian, war risalatu lan sifat dadi kautus iku afdalul asbabi luweh utama-utamane pira-pira sebab. Di antara tingkatan asbab tersebut yang paling tinggi adalah asbab nubuwah dan risalah. Dia mendapatkan anugerah kenabian dan anugerah risalah menjadi utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lanjut, berrusulu tai piro-piro utusan iku afdalu luweh utama minan nabiyina tinimbang sangking para nabi. Para utusan itu lebih baik daripada para nabi. Wan nabiyuna utai para nabi iku afdalu luweh utama minal arifina sangking wong kang podo ahli makrifat. Sedangkan para nabi ini lebih baik daripada arifin.
Wal arifuna utawi wong kang padha ahli makrifat iku afdalu luweh utama minal amilina tinimbang saking wong kang padha ngamal. Artinya orang-orang ahli makrifat itu lebih baik daripada orang yang ahli ibadah tapi tidak makrifat. Wal amiluna utawi wong kang padha ahli ngamal iku mutafawituna beda-beda, sedangkan orang-orang yang ahli ibadah walaupun satu tingkat ini juga beda-beda kualitasnya ala qadril a'mali ing atase kira-kirane pira-pira amal wal ahwali lan pira-pira tingkah. Artinya kualitas itu dipengaruhi atau disesuaikan dengan kadar amal dan kualitas amalnya. Semakin ikhlas maka nilai amalnya akan semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lanjut, wa kadzalik lan iku koyok mengkono tafawut madzkur minar rutab. Artinya ada perbeda, satu tingkatan itu beda-beda. Demikian halnya rutabul anbiya, rutabul ilhamati utawi piro-piro tingkatane piro-piro ilham. Ilham ini kan asbab yang tidak bisa diusahakan, itu juga beda-beda antara satu orang dengan yang lain. Wal karomati lan piro-piro karomah, sama-sama dapat keramat itu juga ndak sama. Wad darajati lan piro-piro derajat al ukhrawiyati, ini mestinya la'allahu al ukhrawiyati kang bangsa akhirat. Wa mahma tafawata lan ing dalem kapan-kapan beda-beda utawa wa mahma tafawata lan ing dalem semangsane beda sapa al ibadu pira-pira kaula fi hadhil asbabi ing dalem ikilah pira-pira sebab wasifati lan pira-pira sifat ai fa fihi tafsilun. Jika hamba-hamba Allah itu dalam asbab dan sifat ini, hal-hal yang mendatangkan fadail ini berbeda tingkatannya, itu bagaimana diperinci. Perinciannya begini: fa ini tahada mongko lamun tunggal opo husnus sifati baguse piro-piro sifat. Artinya ini sifat atau asbabnya berada dalam satu tingkat, yokana mongko ono sopo al mutasifu wong kang persifatan bi aksariha kelawan luweh akeh-akeh asbab wasifat iku afdola luweh utama minal mutasifi tinimbang sangking wong kang persifatan bi aqalliha kelawan luweh sidike asbab wasifat. Artinya apa? Ketika orang misalkan hamba Allah, oh ya ini selanjutnya ini contohnya konkretnya ini, fa asaddur rajulaini mongko utai luweh kuwate wong lanang loro apane khaufan wedine maring Allah, au tawakkulan utawa tawakkale maring Allah, au mahabbatan utawa wedine ing Allah, au mahabbatan utawa demene ing Allah, ya iku asyrafu luweh mulya sapa iku asyrafu luweh mulya minal akhiri tinimbang saking wenehe. Artinya kalau semisal dua orang ini sama-sama memiliki khauf kepada Allah, tawakal kepada Allah, tapi yang satunya ini lebih tinggi atau lebih kuat sementara yang lain berada di bawahnya, maka yang memiliki khauf lebih kuat inilah dia lebih mulia di sisi Allah daripada kadar khauf yang lebih rendah itu. Nah, seperti itu. Demikian halnya dengan asbab atau sifat-sifat yang lain. Fa in ikhtalafat itu kalau satu tingkat. Lah kalau beda tingkat bagaimana? Fa in ikhtalafat mongko lamun beda-beda apa hadhil ausafu ikilah piro-piro sifat. Kalau sifatnya sudah berbeda, tingkatannya sudah berbeda, ya kana mongko ono opo atafdilu aweh kautaman iku bi asyrafiha kelawan luweh mulya-mulyane hadhil ausaf. Apane qadron kira-kirane wa ajalliha lan luweh agung-agunge hadhil ausaf apane faidatan faedahe. Kalau
beda tingkatan, maka nilai keutamaan itu ditentukan oleh tingkatan yang lebih mulia. Semakin siapa yang memiliki sifat atau asbab yang lebih tinggi, maka dia memiliki kemuliaan yang lebih tinggi. Oleh karena itu, fal haib mongko utawi wong kang wedi ing Allah iku afdalu luweh utama minal muhibbi tinimbang saking wong kang demen ing Allah. Orang yang takutnya ini bukan karena siksaan Allah, tapi takutnya karena kemuliaan dan keagungan Allah, maka itu lebih utama daripada orang yang mencintai Allah. Wal muhibbu utawi wong kang demen ing Allah iku afdalu luweh utama minal mutawakkili tinimbang saking wong kang tawakal maring Allah. Kenapa? Karena mahabbah dan tawakal ini beda tingkatan. Mahabbah berada di atas tawakal, sehingga orang yang memiliki mahabbah atau muhib kepada Allah itu lebih utama daripada orang yang memiliki tawakal atau mutawakil. Lanjut, wal mutawakkilu utawi wong kang tawakal maring Allah iku afdalu luweh utama minal khaifi tinimbang saking wong kang wedi ing Allah. Orang yang tawakal kepada Allah itu lebih baik daripada orang yang takut terhadap siksaan Allah. Lanjut, wal musalli utawi wong kang salat iku afdalu luweh utama minal mutawaddi tinimbang saking wong kang wudu. Orang salat itu lebih baik daripada orang wudu. Wal ghazi utawi wong kang perang iku afdalu luweh utama minal haji tinimbang saking wong kang haji. Orang yang ikut berperang, berjuang untuk menegakkan agama Allah itu lebih baik, lebih utama daripada orang yang naik haji. Wal muftaridu utawi wong kang ngelakoni ibadah wajib iku afdalu luweh utama minal mutanafili tinimbang saking wong kang ngelakoni ibadah sunnah. Orang yang melakukan ibadah wajib lebih utama daripada orang yang melakukan ibadah sunnah. Wa kadzalik lan iku kaya mengkono wal muftarid afdalu minal mutanafil sairul qurabati utawi sekerene piro-piro ngibadah ngeparek maring Allah, demikian halnya ibadah-ibadah yang lain. Lanjut, faidatun utawi iku faedah suci. Ini ada satu faedah, ada satu keterangan penting. Begini, al ma'rifatu utai ma'rifat iku hasatun perkara kang mendorong, perkara kang gegerei. Biasanya makna pesantrennya gegere, maksudnya ini mendorong. Iku hasatun mendorong atau menjadi faktor kuat ala jami'i ta'ati ing ngatasi sekabehane pira-pira penggawe taat. Makrifat itu menjadi faktor yang paling kuat untuk melakukan semua ketaatan, semua ya, bukan sebagian. Beda halnya dengan ausaf. Kalau ausaf bagaimana? Wal ausafu utai pira-pira sifat al jabaliyatu kang bangsa watek iku hasatun perkara kang ngajak atau perkara kang gegerei ala ba'di ta'ati ing atase sebagiane pira-pira penggawe taat. Beda halnya dengan ausaf al-jabaliyah, itu hanya menjadi faktor untuk atau hal yang mendorong kita melakukan sebagian ketaatan saja, bukan semuanya. Ini ausaf al-jabali, seperti sifat-sifat pemalu dan lain sebagainya, asbab-asbab yang tidak bisa diusahakan itu. Lanjut, faida jtama'ah mongko ari kalane dadi kumpul opo al-hasani perkara kang gegerei loro ala fi'lin ing atase penggawe siji ya akada mongko dadi kukuh opo fi'lu wadama lan langgeng opo fi'lu. Apabila ada faktor ini berkumpul dalam satu fi'lu, dalam satu ibadah ya, contohnya bagaimana nanti
maka ibadah ini akan lebih kuat dan akan lebih tahan lama atau lebih kontinu, lebih istiqomah. Sebagaimana Nabi bersabda, ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Amal ibadah yang paling dicintai oleh Allah itu amal ibadah yang paling kontinu walaupun sedikit. Nah, ini amal ibadah akan lebih kuat dan lebih kontinu kalau faktor pendorongnya dua. Apa itu? Makrifat kepada Allah dan Awsaf al-Jabaliyah. Lanjut, Awsaf al-Jabaliyah itu contohnya apa? Ya simak video sebelumnya, lihat di deskripsi. Fabadlul arif, contohnya ini ya, biar paham. Fabadlul arifi mongko utai oleh nyerahake bondone wong kang ahli makrifat, as-sakhiyi kang loman. Sedekah yang dilakukan oleh orang makrifat sekaligus dermawan. Wa khairatul arifi lan cemburune wong kang makrifat al-ghayuri kang ahli cemburu. Loyalitasnya orang makrifat yang memang sudah punya loyalitas tinggi. Wa ra'fatul arifi lan welase wong kang makrifat ar-raufi kang ahli welas iku akadu luweh utama wa atammu lan luweh sempurna min badli ghairihi tinimbang sangking oleh nyerahake bondo sakliyane arif wa ghairatihi lan cemburune ghair wa ra'fatihi lan welase ghair. Jadi sedekah yang dilakukan oleh orang makrifat dan dermawan, kemudian loyal orang makrifat dan orang yang memang punya loyalitas tinggi, kemudian belas kasih penyayang dari orang ahli makrifat dan memang dia punya sifat penyayang terhadap sesama, itu lebih utama daripada sedekahnya orang yang faktor pendorongnya hanya satu. Misalkan dia orang yang dermawan tapi tidak makrifat, itu beda, itu nanti kualitas ibadahnya akan beda. Kenapa kok seperti itu? Li'anna taba'ahu, krana sak temene wateke arif, wa makrifatahu lan makrifate arif iku ya khusani gegerei karone toba lan makrifah, utawa mendorong karone toba lan makrifah ala zalika ing atase mengkono-mengkono badlu ila akhirih wa yad'uani lan ngajak utawa narik apa toba lan makrifat ilaihi maring zalik. Kenapa? Karena faktor pendorongnya ada dua sehingga lebih kuat dan lebih sempurna. Wa kadzalik lan iku kaya mengkono idzajtama. Ini wa kadzalik lan iku kaya mengkono fabadlul arif as-sakhi ila akhirih ihjamul hayyi utawi oleh nyegai wong kang isin al-arifi kang ahli makrifat anil qabaihi sangking piro-piro penggawe Allah. Demikian halnya orang menjauhi kemaksiatan itu di samping karena malu juga karena makrifat kepada Allah, ini akan lebih berkualitas. Beda dengan orang meninggalkan maksiat hanya karena malu saja, tidak makrifat kepada Allah, itu beda sekali. Kenapa? Fa inna ma'rifatahu krana sak temene makrifati hayyi wa hayaahu. Ini salah tulis, mestinya hamzahnya ini tidak diwadahi wawu. Wa hayaahu lan isine hayyi iku yadu'ani nolak karone yadu'anihi nolak karone makrifat lan haya ing hayyi angkul liqabihin saking sekabehane penggawe Allah wa yamna'anihi lan nyegah apa makrifat lan haya ing hayyi minhu saking kulli qabihin. Kenapa? Karena yang menjadikan dia meninggalkan keburukan itu dua faktor, yaitu malu dan makrifat kepada Allah. Walidzalik lan krono mengkono idzajtama al-hasani ala fi'lin akada wadama. Ketika seperti itu, ketika satu yang mendorong dan dua yang mendorong untuk melakukan ibadah atau menjauhi kemaksiatan, itu beda hasilnya. Oleh karena itu qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, Nabi bersabda, an-nasu ma'adinu, ing lafat an-nasu ma'adinu,
Anasu tai menungso iku ma'adinu piro-piro tambang, kama'adiniz zahabi koyok piro-piro tambang emas, wal fiddati lan perak. Manusia itu ibaratnya tambang. Kalau isinya itu sudah emas, keluarnya ya emas. Artinya bagaimana? Khiyaruhum tegese utai bagus-baguse nas fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah iku khiyaruhum bagus-baguse nas fil islami ing dalam zaman Islam. Jadi orang-orang terbaik di zaman jahiliyah karena sudah punya watak, artinya punya sifat pembawaan yang baik, begitu masuk Islam mereka menjadi orang terbaik pula. Kenapa? Karena mereka tambang emas atau tambang perak. Idza faqahu arikalane padha faham sapa nas. Kenapa? Li'anna tiba'ahum krana sak temene wateke nas wa fiqhahum lan fahame utawa ngertine nas wa imanahum lan imane nas iku hawasun pira-pira perkara kang nganjurake alal akhlaki ing atase pira-pira akhlak asaniyati kang luhur. Kenapa? Dikarenakan yang mendorong mereka memiliki akhlak yang mulia itu satu, mereka sudah punya pembawaan yang baik, kemudian punya ilmu, lalu punya iman atau memiliki makrifat kepada Allah. Sehingga yang terbaik di zaman jahiliyah itu ketika mereka masuk Islam menjadi orang Islam juga yang terbaik. Sahabat pemirsa muhibbin muhibbat rahimakumullah, untuk video kali ini kita cukupkan dulu. Terima kasih atas perhatian panjenengan. Mohon maaf saya akhiri. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.